Vala houbung ho, singsung mite, naloi le napaite, Christa hamphatna chang ding kahin lhave. Kahin lhave. Pathen loupina hi a, hamtangpa naphung channa a, minu Ruth bangin dettah in, hatah in, na Pathen chu lhalou jeng in, na Pakai chu lhasoh hih in. Nalhunna ding insunga kipana, hamphatna le vangbohna, kitona le pankhomna, tunin Christa mapuina jal in, Christian insung simlo ding kahin lhave. Ajeh chu na Pakai ahi. Genthei hahsat hijongle, jumso louvin pang le jing in, Pathen vangbohna chu hung chang mai ta. Kahin lhave. Pathen loupina hi a, hamtangpa naphung channa a, minu Ruth bangin dettah in, hatah in, na Pathen chu lhalou jeng in, na Pakai chu lhasoh hih in. Taotin, ijong masapen in, tabang pha pha, mi pha, damna imasah uva, Pa Pathen thangvah in umhen lang. Tuni kimanchah diu program hi, nungah Ningning Mercy Haokip, Pathen houdan thenga, kengneina dia lhahpana le vangthupina. Anikho le December 20, 2024, Gansim ni, aphat 11 AM ahin, Amunchan ECA Church, Team Thempu, Reverend Limang, Teacher Pastor Area, Pa Namto, Pa Lianmina Secretary Houbung, Pa Seikin, Chairman Department, Thangvah Taona, Pa Jangthang, Chairman Building Committee, Limna thusei, Pa Paokhum Haokip, mi upa. Vahcheila, Nungah Thoikim Haokip hintin, maicham semna, Nu Hatpalhing, Anu Mangnu, Anu hintin, Anu Hatpalhing hintin, vangthupina, Reverend Limang Haokip, Area Pastor, Vahcheila Khanglai tia kon ahintin, Mangnu Phat, Nungah Mercy, Chuteng le houlimna, anu mintin, khatna pute hintin, anina home department, athumna BA, alina area department, amahi hung bol lha diu ahi. Chuteng le Meitei phat, Pa Thangkho Khaneo a kon hin tin, vahchoila, Gollhang Lalminlun Khumlin hin tin, kipa thuseina, Pa Jangkholin Depa a kona kipa thuseina hung in tin, chuteng le, kikhenna le an neh taona, Pa Thengmang, Finance Secretary Houbung, hichu tunia phat chomcha kimanchah diu hin tin, ipi jong tuin, thangvah taona, hei ni pi diu Pa Jangthang, Bikin chen ngai lama, pa ni tu le pa ni te. Lungsetna le ngailutna ding ka Pa u Pathen. Lungsetna le ngailutna leiset a tuni phat a ka Pa. Hiche ka chanu ka naonu hatdohna kin gon. Phat masa program ka gon ho. Aphat tah le mun tah a neipui lhung tah jeh in nakoma kipa thu seiyin ka thangvah. Chule Pakai tunia hung kimanchah nadiu phat chomcha hi Pakai Pathen nangma nakimangsei ho jouse nangman neimanchah in. Kin thempu hin chule thilphalna thusei hin ahin, navahchoi nasei ho, ijakai jouse contact ho nangman neimanchah in Pakai Pathen. Nachate keiho a dinga nalungsetna phattheibohna neichan uva, taphan ho kitup tah a, achaina chan geiya, boina le hahsatna jat chom chom ho lah a neichom tan uva, damsel cha neichaisah diuvin, naloupina le choiatna nangma chan in, tu phat a nacha hatlou tah a chom chom in, kathumna le kataona lungsetna sah diu. Achung ngai hung no ka Pakai Jesu Christa in kathumna le. Chule chei, Pa Paokhup hung kiding pa hin tin, ama hung kichei le, vahchoila eisahpi ding in nungah Boikim, ama ana kigong pehpi le phat tin. Pha eipeh Pa Pathen thangvahna kahin pe masat ding in, tuna, lai muna, Pathen jal a, chanu jal a, hinna chu a kapan thei chu, amasa Pathen kahin thangvah in. Chule tuna lenna chu sei ding ti. In ngailu a, hiche muna hung jouse. Abonchauvin kangailutna salam kahin bol kit in ahi. Chukit le, tuna kin thempu a eipanpi pastor pa hi, chule khosung a haosapu hi, ale, hilai a, Houbung committee jouse, nabonchauvin, nabonchauvin, lolhing theina dinmun a um jeh un, nachunga kipa thu kahin sei kit in. Chukit le, ning in a lai kivaipohna jat chom chom a lamkai ho hin, ale, u le nao, sopi sanggam, tu le cha, pi le pu, hung jouse, kajana kangailutna salam kahin pe kit ahi. Tuni phat a, kitong phat pa ipi uva, chanu le insung mite ngailu a, hung kalsong jouse, hung jouse, keiho ngailu le chanu, Mercy ngailu a hung jouse, chule khosung le sung ngailu a hung ti hi. Mo la la lo thing ve ti kamu jin kakipan Pathen kahin thangvah kit in ahi. Chule, tuni phat a hi, keima thusei thei nang kahi pon. Hijongle, alou thei lou a kahin sei. Tua program a hin, mi upa nati le, ka uchate dimset le mi upa hi themcha. Kei chu mipa in kei le kadei. Ka uchate ho, um jeh chun, kei chu mi upa kahi. Apate lai a, asei kinga kilom mo jong chu kahi. Kei chu themcha. Program sei ho kahin um mo le ngai. Hijeh chun themcha. Mi upa penpen chu kahi poi kati chu hin. Ahi, kei pang phat pa ipi uva. Na thusei a, nei pansah u hi, insung mite la, khosung insung houbung mite, sunga, program committee ho chu kakipah e ti hi. Chomcha kahin sei na chun, chu kate sei lhing na lo, kanunga kahin kuten, hin support a hin jong chu kasei nom pen masi. Phat hichan chu tante kakipah e. Vahchoila, nungah Boikim hitin, ama hung kichei chei le, maicham semna, nungah Boikim chu ahin sujom dingin, Pastor pa, ahin kimu le phat tin, chutoh lhon chun, Pastor pa maicham semna ding, ana ngaitu le chu phat tin. Ahin jui dingin, Pastor pa in apha, kila pe pe le pha tin chu chule, khalaite, ana kimu le chu pha te. Nikho pha le damna eipe Pathen amasan thangvahna kahin pe ahi. Beta jong Pathen kalung kicho mai pi. Ahi jeh in ajouva apat in apan jong asei tan hijongle, kei jong anu hina in, tuni nikho a, kei hile, ka insung mite ho jouse, adeh a, tunia, ilhahdoh ding nu, Mercy, ngailutna jal a hung ho jouse, ka ngailutna chibai kahin bol e. Maicham sem thei a eikoipa Pathen thangvahna kahin pe in kasei nom chan chu tante. Nabonchauvin jingkah pha. Pathen in jingkah pha pha ngai tei tiuvin Pathen thangvahna tiuvin. Tuni kipa nikho hin, tuni nikho a kipah lou jouse vang chu avangse hiu ahi. Hijeh chun kipa nikho hin, nungah khangdong lai, lhahdoh thei a um kiti hi mantam ahi. Amasapen in, lhahdoh theilou tamtah um ahi ti jong geldoh diu kanom in ahi, khangdong te ho na, nungah ho hen nang golhang jong leu hen. Tuna hitobang kin numpi tah te ho, bol thei ding ahi uva. Kei jong Pathen damna pea chule houbung mite ho jouse idam uva tunia. Hitobang kin numpi tah te ho bol thei ding Pathen thangvahna amasan kahin pe ahi. Chule lamkai kikhom ho, pastor ho hin, houbung lamkai upa ho hin, chule sah le lhanga hung kalsong, khosung veng sunga lamkai ho, kho le veng a houbung mite ho jouse neuvin, sah le lhanga kona hung kalsong jongleu chun nabonchauvin, ken jong atum pen kajana le kalei salam kahin pe ahi. Tuni nikho hi, itobang a kiman, itobang a phat man nam ti kangaito jong kapoi tiuvin. Ajeh chu vangthumpi na chu ithum le kichai jeng ding ahitan. Hijeh a phat sot tah kahin lah lou ding ahin, Bible chang khat le ni simin kating, chuchu ding ahi. Tilkhouna thu nang dang dang jouse hi nasei nan tin, alhangpi in, hijongle, idindoh teng hin, tilkhou lou ding teng, tilkhouna thu chang khat chang ni ana jao ji. Mi khat in, molhahna khat a kachena asei chu nel kasah ahi. Numei ho hi tilkhou khou ngai tapoi tina. Tilkhou lou jeng ni. Amahon kihetna uvinte ti. Kangaito le ahina chan chu tina. Hichun tuni in, ipi ti jongle. Kajam a tilkhouna thu jong. Hung na hung chom lou jeh a chu. Dingdoh jouse tilkhouna thu hung hi jeng ding dan ahi. Ti chu ahin, tuni nikho hin kangaito in, Nu Hatkho, ama hi pachat umin, chanu Pathen phatthei bohna, Laidilga Pathen in, cha apeh ho jong. Tuni chan a, melmai tah tah in sem a, tuna dinei thei ding dinmun. Chule tohna lama jong, kasei dinga, tulai a hin tohna ingaisang pen ahi. Tohna nei kiti ho ingaisang pen ahi. Mi hao tah tah ho sanga chu service nei hi a le thupi kisa ahi na. Service nei ho vang chun thupi nung gel lou mai thei hi. Tuni numa ho, hichan gei a chate an ko ka tuni a jong, houbung dan thenga, dinei thei ding chan pha a, ahin ko ka a tuni a. Mi tampi ahin kop khom a tuni a houbung mite ho, ikipa khom uva, sah le lhanga ho jouse ikipa khom uva. Tuna hi, hitobanga chanu lhahdohna kin ho, iman thei ding ho hi, koima dang thei hipon, tuni, in pum thei jongle, tuna insung mite ho lah a tia Nu Hatkho hi, amasapen in pachatna sangpen kahin pe ahi. Chule tuni hin isei bangin program hi, Dohkon langa Nu Ningkhoi te jong chu tuni in tan kichal chapao kichen ni koi kit in. Che dinga phat ngen sin ahin. Kei jong chu kikhenna taona ahin apan ding tan nasa in ti ma hi. Iti ham kalungdong in kikhenna taona in kong taona in kangen sin ahi tin. Hidanga program kichai chai kang tan an da le tin. Ikichai man diu ham chai man ti pa chu, thusei ho khu nang kinga ding ahitan na. Nasei chom ma le kalah ding, nasei chom le kalah lou ding ahitan. Thusei ho vang chu, asei soh soh chu, sai changa kap ding ti ko mai ti. Dan chu. Ahi chu ti sa na nei tai ti mai ya chom ka ta lou. Midang gong in ka tang le, ti bou te te na. Ahile, phat chu kitoh lung gong to ka ti le. ana kitemsa hin ana kichol thei tapoi ti kit. Lingao se so, tarik 20 kichu cheh dan ahi. Tuni hi ko hi. Hia hi, tuni a hi, program ni tah a kitoh jeh hi, mi jong, date nga, adang langa hung thei lou lang um to dia ding le ding cha in, ahijongle chu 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 mai tan, tunin, Bible chang, na ka mu nia konin, ana kihoulim in timin, phat chomcha, Psalm number 121na, chang 5 hi sim pan ing kating. Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najena ding, nalima pang ahije. Sun teng nisa nasangkha pontin, jan teng khatvei nasel ponte. Pakai in thilse jousea nagaldoh intin, nahinkho ching ding nante. Tua pet tonsot tonsot gei in, Pakai in navaikon, navailhun in naching jing hen, Pathen thu phatthei boh piu hen lang. Chule, Psalm number 128na, simdoh kit ing kate. Na insunga najinu jong lengpi boipa phatah bang ding. Nabu kong dohkhang kimvela nachate olive thing balha bang diu ahi. Ven, hitobang hi Pakai ging mi chu phatthei boh chang ding ahije. Zion-a konin Pakai in phatthei naboh hen. Nahinkho lhungkei in Jerusalem phatna mu teitei jin. Natuson gei in jong hin mun lang, Israel chunga cham leng hen, Pathen in thu ven phatthei boh piu hen lang. Tua Bible chang sim ni tia chu vena le phatthei bohna, Jesu Pakai Pathen in phatthei bohna thu, Psalm thipa in, hicha ana sei hi vena le, thupi mama jeng, Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najena nalima pang ahi, ati. Tunin Psalm 28na chu vet kit na hile, na insunga najinu lengpi boipa phatah bang ding. Phattheina thalhengse nachang ding hi dan pa chu, kicheh tah in kimu. Hilai Psalm number 128 chang 1 na vena le, Pakai dinga danthu banga chonpa chu mi nunnom ahi. Koi koi jong hitobang mi ho chu phatthei boh chang ding ahi. Pathen ging ho chu phatthei boh chang ding ahi dan pa hi. Hilai kona kimun, mipa koi jongle, Pakai dinga danthu chengse ding ho chu koi jongle anunnom ahije, ati. Mi khat in asei in, phatthei bohna kiti hi, cha tamtah hin nei ding, hilai nabu kong kimvela olive thing balha bang diu ati hi ngaito le thupi tah ahi. Numei khat chun ji anei ahile, achate chu, cha tamtah hin ding. Abu nena kimvel a chu olive thing balha tamtah um diu tina chu na, bu kong kimvel a chu kibol diu. Kasei ji tai. Phatthei boh chang kiti ho chu, abu nena kimvel a chu, chate kibol dim dem ding. Abu nena chop thim de bu liva khu na, chapang ho chu, ahung tam a, aloi khat akap loi hung um a, loi khat akiphin loi hung um a, hita khu, ajun tha loi, a-e tha loi, en le pe kisa na hung boi ho khu, phatthei boh chang hi ve. Na tahsan uva. Nute hon ne deu hin na. Ichate ni le nga, thum le ni hin nei ho. Kinon cheh cheh na hung nei ho hi. En ne na jong tui le bang kine thei lou hi. Bu jong, tui jong kine doh thei lou hi. Hiti chu phatthei bohna hiti chu. Na nung mu bang, na. Phatthei bohna hi chu. Ajeh chu chan nei lou ho chun tabang chu chang thei lou hi. Ya, tuna hi, hitabang a tuna, hi sopinu, nungah, Hatneining, ama jong Mercy jong hi, hitabang phatthei bohna chang ding tuni deisah uvin. Achena, avaikona, availhunna a jong, Pathen umpina chana, chule, phattheina thalhengse na don ding tuna, mi jouse, ahung khom jouse hin, phatthei boh nom soh kei ahi. Kei kin thempu in kataopi sese hipon, tuna nang le kei hung um a, tuna ama hi boh mu hi. Ama phatthei bohna hung hi ve ti tuni kamu hi. Hijeh chun, abonchauva tuna hi, hamphat lang, vangphat lang, damthei lang, phattheina thalhengse in ti tuna hi seinom soh kei ahi. Hijeh chun tuna mi la kikhom ahin, hijeh chun ama, phatthei boh chan ding. Hamphatna, damtheina, vangphatna, ahilouleh cha le nao hen lang, nei le gou jong lolhinna, mabanna hi, a insunga hi, lolhinna nasatah a lhun ding tuni deisah soh kei uva chu. Hitabang kin loupi tah iman u ahin, hijeh chun ilunggil cheh u le, ahilouleh ikam, iman, ilunggel cheh uva tuna phatthei boh soh kei diu ahi ti pa tunin, iga seidoh nom u ahi. Hijeh chun, Hitobanga kin nei a, nu le pan hoitah a lhadoh a, houbung min hoitah a lhadoh a, pastor in hoitah a taopi a, mipi jousen jong ilunglhaipi soh kei a ji neilou kiti jam pet jong um mong mong ding ahi na. Tulai a hi, ji va khat anei a hile, anu le pan hephalou, khosung hephalou a, akijam mo hi ve nai le. Koiman phatthei boh, kiboh lou chu na. Phatthei bohna thu kisam men lou. Hita chu akijam mo le, hita chu akichem mo chu phatthei bohna ding. Min chi sa min asi, ipi a min asam set lou ahi na. Hitabang hi a tuna khangdong te ho lang hin, ji nei ding, i ji, i nei ding ham, bol ding hijongle, mi lunglhaina thilbol hi apai. Hia chu phattheina hi kichang ahi, ti pai tunin i dei ve. Hia tuna i dei pen chu blessing kiti hi, i dei soh kei u hi. Hia tuna phattheina chan theina diuva tuna hi mi lunglhaina poimo. Pathen lunglhaina hinkho man ngaiyin, akhatna, ama kina i nu le pa lunglhaina hinkho man ngaiyin, chule, insung mite ho, chule khosung mite ho, lunglhaina hinkho man hi phatthei boh channa ahi. Hia tuna hi chanu lang hi, i nu le pa te lunglhaina ma hinkho man hi number one a chu. Na, anu lunglhaina hinkho man in, amangin chule abana, houbung mi ho ahi, chule asanga len ho, apa te dol ho, jouse thu angai a tuna hi, hichan gei lung ahi. Mabana nang phattheina thaningsen ahung chang tou peh ding ti tunin kinem dal pou ne. Hia tuna ama jong phatthei boh chan toh kilhonin, tohna ho jong anei in, service jong anei in, jo cha na tuni hin. Hia chun, mabana phattheina hung chang peh thei dinga tuna hi vang ko diu hi. Then numei kiti hi, Proverb lang vetna le numei ching numei ngol hi, hatah a kisei in. Hia tuna hi, i lha ding nu hi, numei ching lah a pang hi, ti chu, i het diu kanom in, hia numei ching chu na in chen a kisem phat teitei ding ahi ti pa chu Bible a kimun. Hia tuna hi pa, a in chenna ding kijotna in chen sukeh ding chu koima, angol ho chu umlou ding ahi. Hia tuna miching kiti chu a in a chena mun a che, a in a chun lut in tin. Alutna tuna in chen sem phat in jong ngaito teitei ding ahi. Hia tuna hi, Proverb bung 14 na vetna le, numei ching a in chen a kisem phat in, ti. Hia tuni hin, jong ama jong Pathen phatthei bohna changa, a chena chan le aumna chan a Pathen phatthei bohna dong jing thei ding le. Ahilou le, a tepi, a tepu, ahilou le, insung mite ho, adalha ho, ahin nam jong le, alunglhaina ama jong hinkho hoitah a hin man ahile, ibon a i kipana chang kit ding ahi. Mi vaicha chu ji neilou a pat na hi ahung boi a le, alhadou ho jong kikipah lou, houbung mite ho, a insung mite jong kikipah lou ahi. A ji nei a pat na chung thu kijat a thim hi nam ti ho hi pai. Anung thu kihe he jing ho vang hi, numei tamtah um e vang le leiset a hi. Hichu mihem hi apha jong um e, ase jong kium ahi. Hia tuna hi, i sopinu, i chanu hi, hitobanga, a ji neilou a pat na hi, a chung thu kijat chu aphalam ngen kijat ding i deisah uvin na. A jite, a tete toh, akilungto chan in hinkho amang uvin, a ji toh akingailu in, hiti hinkho amang e. Akingailu lhon dan chu hitobang bang ahi, ti pa chu, i seiso diu pa chu thanom mang e. Mi koi tobang khat chu, ji aneidoh a pat na, a insunga chu boina um pai ding ho vang hi tunin i deisah pouvin ahi. Hitobang hilou ding chun, tunin jong eihon, phattheina tingset a don ding hi tunin i deisah soh kei diu chun, tunin, ibonchauva hi, vang i boh uva, phatthei i boh u hi. Hia tuna hi mi tamtah, toh le thang ho le jong le hi uva, ama phatthei boh dinga hung kan soh soh kei hi ti tunin, achaina in kan seidoh nom ahi. Pathen in tunin, i chanu Mercy, Pathen in phatthei boh intin, chule insung mite ho ahin, alhunna te in dinga jong, kineppi umtah, sun umtah, mo phatah ahidoh theina ding le, ahilou le, alhunna muna miho simthei tah ahi ding hi tunin i deisah uvin, Pathen in avaikona hen, availhunna Pathen in ching jing jing tahen, ti chu chomcha kaga seidoh nom e. Tuin Pathen koma taona ana man diu ahin. Tunin chanu, tin nei ding tah toh kilhonin, tin a chan theina dingin, houbung lamkai jousen jong, tunia pastor ahin, houbung lamkai ho um ahile, Pathen thanom um ahile, hung dinpi soh kei uvin lang. Na koi tai nan san diuvin tin, chudang, chule keiman jong taona kahin manpi ding ahin, tun houbung upa ho, houbung lamkai ho, na umnauva konin, na konin ga uvin lang, mipi hon, na lung kichen taona nei na manpi uvin lang, tua hi, chule taona kahin manpi uvin lang, pi dingin Pakai min temna kahin nei. Tuni bonchauvin, namin nasing in tiuvin. Chanu Hatneineng, nangma tu tunia kingei ding nahi tah toh kilhonin, Pa Pathen hatchungnung Pathen in, na vaikon na vaihon in na panpi jing hen lang. Chule na lhunna insung mite dingin, moupha tahsan um hung hin lang. Na inneipu dingin, tahsan um tah, inneipi pha tah hung hin. Chule na chate dingin, nupha, numan tah hung hin. Na vaikon na vaihon na insunga, sana dangka, sum le sel in na pungbu hen. Chule Christian insung nomtah in semdoh dingin, keima Pakai lhacha, Pastor Limang Haokip min, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, kang kahin vaihah tan ahi. Pathen koma taona nang ve. Hallelujah, hallelujah, ka kipah uve, Pakai. Thilpha simlou eibolpeh a Pakai ipi kapeh ding hitam. Ati bangin tunin na Bible kamu tunin thilpha nang neimusah ho, Pakai tunia. Kachanu deium tah mai, Pakai. Tuiseh hi apat a nahin china nahin vena tunia. Pheilen banlen nahin soh a, tuna kingei thei ding dinmun a nakoi tah jeh in, hallelujah, namin loupi kahin thangvah ahi. Pakai anu le apa insung mite ho jouse nahin china, ahin se ahung khanlet theina dinga ahin se letsah ding. Anu jong tuni chana dama nakoi jal in namin loupi kahin thangvah ahi. O Pakai tuni hin keiman imacha peh thei, imacha kanei poi, Pakai. Hijongle Nazareth Jesu, namin kapan a kataona te ho, lungset tah in nei ngailhah peh in hinga kahung taona ahi. O Pakai, tuni hin, Pakai, ama jong. Hitichun, phat le nikho hung che dungjui in ama jong, hung khanglen in. Jen tuni hin, kingei thei in dinmun a nahin koi a. Tahsa lim le mel, kitup sel le hoisel a nahin pensah a. Tunia hitobanga kalsong thei dinga um tah jeh in hallelujah loupina nangma kahin pe uvin ahi. O Pakai tuni hin Pakai ama jong achesa phat in Pakai nana chingin. Tuni chan nahin chingin. Chule maban a jong nangin nahin chin kit a na umpi kit a. Pakai tunia ama jong insung mite lunglhaina banga ama jong kalsong ding hita toh kilhon in. Hepa houbung mite kahiuvin hichea hung kikhom mipi jouse kahiuvin Pakai. Tunin keihon imacha bolpeh thei kanei pouve, hijongle o, Nazareth Jesu, nangma mina kalsona, nangma mina vailhuna, nangma mina, achena muna Pakai, vailhunga Pakai hita chu, phattheina thalhingset a ama jong, availhun ding hi tunin kadeisah mama jeng uvin ahi. Hijeh chun Hepa, tunin nangin, avaikon nang nahetpeh a, availhun nahetpeh a, Pakai, vannoi leiset ahi nalai jeh in, setna thei, alu le boina thei, thina thei, manna thei, tamtah aleng kai jeh in Pakai dingin, nahin china, nahin vena. Pakai, alhunna te sunga dinga kineppi umtah, numan tamtah, alouva le, chate dinga jong kineppi umtah, minu ahi a, chule aji dinga jong kisonpi umtah, tahsan umtah, ji ahi theina ding le. Chule, cha le nao a jong Pakai ta jong nangin, numei pasal kikimsel a nangin phattheina hin boh a. Pakai na Bible kamu uvin, tua chun pung uvin lang nangin, pung dinga neisei, neitepeh nau toh kilhon in tuni man. Hung punga cha le nao tamtah hinga, Pakai vannoi leiset a chilhah te ahin lo theina dingin. Nangin tuni atai uvin nangin phatthei boh in hinga kataopeh theina ahi. O Pakai, tuni hin, Pakai, hiche in mun a kona ama jong, achena mun, alhunna mun, aji bom, alhunna, Pakai, lungmong sel le, alouva le, kipah thanom tah a vailhunna, Pakai, kingailut tah Christian insung nomtah hin semdoh thei lhon na dingin. Nangin tunin, amani nupa kah, kilungsetna nangin napunsah, kingailutna napunsah. Chule insung mite ho toh kingailut le kilungset tah hin kho aman uva. Pakai, hita chu, Christian insung nomtah semdoh uva, Pakai. Achennau insung hi, Pakai. Paradise, insung nom, Pakai. vangam toh tekah hel hitabang insung chu ahidoh thei ngeina dingin, He Pa, nang insung ding van kho a Pathen ko ding ding ka taopeh kit in ahi. O Pa, tunin, He Pa, Mayang kalsonna mun a, lamkah tuikah ahilou le, akalsonna, alamlhahna, vannoi leiset a hin, boina thei tamtah ahilou le, thil jat chom chom jeh a hi suboi thei tamtah la hitah thil ana hin. He Pa, nangin nahin china nahin ven ding tunin kadeisah mama uvin. Tahsa damtheina hin pen lang, phattheina thahingsel a nang vang ko ding ding ka taopeh in ahi. O Pakai, tuni hin, Pakai, insung miten jong maicham ahin sem uvin. Pakai, amaicham sem u Pa, nang gimdan tubang a nahin san a. Pakai, Abraham maicham, Isaac maicham, Jacob maicham phattheina boh bangin, ama dingin, kachanu Hatneineng a dinga Pakai, lolhinna, ahilou le kipana, sa le ngao a phatthei bohna, sum le sel a phatthei bohna, thahingsel a vang achanna ding le, phattheina thahingsel a achan theina dingin, nangin achunga hin nangin, gotwi bangin nang phattheina thahingsel hung jusah dingin nang ka taopeh in ahi. Pakai, hiche maicham nang phatthei boh in lang, a insung, a inchenna mun a, akalsonna mun a, akingneina mun a, Pakai, lolhinna, matchatna, imalam jouse a nangma vangboh achan theina dingin, hiche maicham nang phatthei boh dingin, Pakai Jesu Christa min in kahung taovin ahi. Amen. Mopa lang ahin, monu lang ahin, amaho hi, puidohna khat, neo khat, kana nei u hitin. Mopa lang hi, ahile, ahung kon ahi, Lhanjang, ECM Church ahi, Tuila area. Mopa langa, stage langa, hung tou ho hi, kanin phong kating, kahin min pha pha ho chu lungset tah in nei hung dingdohpi leu chun phan tin, akhatna Upa Khel le, kipa me. Abana Pa Khup le, kipa me. Abana Upa Lalminthang, kipa me. Abana Pa Khaithang, apa e. Abana Nu Ningjaha, anu. Abana Nu Lhingkhoa, poto hinte na. Abana Nu Chinning. Abana Nu Thingnem. Kipa me, ana tou min lang, chule Mopa Gollhang, Gollhang, aum ahile, lungset tah in, chulanga khatvei, hung ding le chun phan ding. Chule, monu langa, pate, pute, chulanga stage langa hung tou ho, ana phongdoh te. Pa Jamkogin, abepa, hung dingdoh le phan te. Abana, Pa Paopu, apale, abana, Pa Paokin, apale, abana, Pa Saingam, mi upa, upa me, itong du tale phan ding, abana, Changpikot, Houbung Chairman, Pa Ngamlal, hung dingdoh le phan ding. Tuna Minister a ipanpiu hile, Tuithai area Pastor, Pastor Lima ahin, ama dingta jong le khatvei hung dingdoh le phan ding. Chule, Mercy nu, Nu Hatko hung dingdoh le phan ding. Abana Mercy hi ahelou jong um maithei u hin, jong hung dingdoh le phan ding. Monu, abana Mary, ama hi palai hi, ama hi, chu het thei thei, iga hetsah u. Chule, iga kiphon nau hin tin, khanglai te, chule, amaho pa, amanu, hom jong, amaho pa, na piu te. Program kikhom diu hi Pathen in amun tah a eipui jeh uvin, loupina Pathen apeuvin. Chule tuni hin khanglai ham jong Mercy kangailut nau, tin le kakhanglai chanpiu, ama lhahna ahi, damsel in chedan tila chu kahin sah diu ahin. Khanglai te in jong, amani jong, Papa le Mercy lungset tah in hung ding hen lang. Khanglai lah a atinna hi tuni jong amani dinga, Mercy le Mary katina na. Khanglai toh i dinkhom nau chaina jong hi in, i dinkhom sung uva hin thilpha hin bol uvin katin khanglai ten jong phat dang dang a jong kibol ngai bangin khanglai ten presentation hi ana kibol ji ahi in, tukum sunga hin akicheng kilha ti hi Laikhu sunga hin neocha hijongle tu chung hi alina hile kilom in, hiche chun khanglai te finance pu in Mercy chu envelope khat hin pe in tin, Mercy mi mantam mong mong in khanglai ten ka lha uvin, khanglai na ka toh uva ahile, neocha chu space in pe. Khanglai in keyboard ham, music project ham, sound system ham, ahilouleh khanglai farewell hin tin, project kiti phot phot chu houbung sunga dinga hi khanglai ten na ka toh uva, ka pan uva ahile, Mercy jaolouna hi um khalou ahi. Hijeh chun amantam in, keiho dinga jong mi pangai tah khat ahi. Hijeh chun ka it uvin, hijongle leiset a hin hitobang ichan thei ho hi Pathen gon hijeh in eiho kingailutna kichai thei hipoi. Hijeh chun mabana ama jong adamsel a, Pathen phattheibohna dingin kahin lhauve, tengle khanglai te in jong thilpha kabolna ichan chung hinte. Pathen loupina dingin, sehlei chung hi kol ngai kikhenna gam hijongle thilha chun sa vinge. Tua hi monu phat, nungah Mercy a hung hintin, monu phat kichai teng le houlimna ana um intin, pute, Home Department, VA Area Department, cheng li chu hung kitol hintin, tuin monu phat hung diu hite. Amasapen in hitobang nikho le phat pha eipeuva, hilai muna chanvo loupi tah chang le ding thei dinga eikoi Pathen kathangvah in ahi. Tunia hiche lai muna kei le ka insung mite ngailutna hung kalsong a, na phat mantam tah u nei hung peh uva, keiho kin lolhinsah thei dinga hung jal uvin achung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng le hitobang program thupi tah le loupi tah eihin gonpeh Champekot houbung committee le houbung mipite jouse chunga kakipana kahin phong e. Chuteng le khanglai changkhompi ho koma jong kakipana kahin phong in, ajeh chu kei hi lekha simna hi henlang tohna jeh in, deiboh in nangho toh jong ikimang khom thei pouvin hijongle, ama um khapoi, ama mi lah a pang khapoi ti gel lou a, tunia jong boi lai hijongle, dap lai hijongle, la ngaitah a nahin sahpeh uva, nahin jil uva, nahin sah uva, chuteng le seat arrangement hihen lang, hall sahna hihen lang, decoration hijongle, hichan chan ho nei boipi nau chung uva, nachung cheh uvin kakipana kahin phong in ahi. Chuteng le tin Champekot houbung nute chunga kakipana kahin phong in ahi. Nute ho hin chate dinga Women Department kikhop ni lhahseh le, chate lekha simna hihen lang, service na ding hihen lang, jineina ding ho hijongle, chuteng a hin thase lou beh in tan ti neilou in natao jing uvin. Tunin jong kei jong nataonau lolhinna khat ahi ti kaphongdoh nom in ahi. Chuteng le, aban in tunia lasa dinga hin insung mite le kei toh insung mi hon deisah tah a tilna kahin nei u, nungah Boikim ahin, Golhang Lunneo, tua la in sahpeh diu ahin. Amani jong boi mama jing hon hijongle insung mite deisahna kahin temna ho nei noppi hon jal in nangni jong Pathen in ama lenggam a ding na mangcha jing hon tahen ti hi kahin taona, ka taona ahi. Chuteng le tuni hin ka paneo, ka palen, ka nulen, ka paneo, ka nuneo, ka ni, ka gang, chuteng le ka u te hihen lang, aji te hihen lang, ka nao te hijongle, amaho hin ka lekha sim a pat in ahilou le tuni chan hin support eibol jing kei uvin, tuni kin ding chan a hi amaho hi, amaho jal a hi lolhing thei ahi ti kahet jeh, ti lolhing thei ahi jeh in nachung cheh uva ken ima lepeh ding le thoh ding kanei pon, hijongle Pathen in ajat ajat in phattheina hin boh uhen. Chuteng le tuni chan a, tuni a hilai mun a kadin thei jeh hi kanu jeh ahin, kanu ahi, kanu jeh ahi ti kasei nom in ahi. Ajeh chu kanu in kaneo uva pat na, kanu in kaneo uva pat na, ka lekha simna u hihen lang, ipi lang pang hijongle, ka loi lah uva ka nei u hihen lang ipi hijongle, avat imacha umlou in eikoi jing uvin. Mi dingin anu hi mantam cheh jongle, keiho a dingin kanu hi amantam e ti kaphongdoh nom e. Ama jong Pathen in damna pe jing hen lang sotpi eihin pe uhen ti hi taona ahi. Chuteng le achaina in tuni a hung khom hon, eingailu mong mong a hung nei hin, program kigon til lai hihen lang, card kihom jou nung chu hijing jongle, miho hi front line ahin ti ahi, tin ahung nom lou tampi jong aumin. Hijongle tuni a hung ho hi kei le ka insung mite nei ngailut mong mong cheh uva hung nahiuvin, nachung cheh uva kakipana bel in kahin phong kit e. Thil nung tah a kahin seina, chomcha kahin seina hi, kahin seina lah a kasei kilom le kingaidam u hitin, kasei kha um le Pathen in phatthei boh peh tauhen, kipah e. Aban chal kit u hitin, houlimna pute, aban pan pang intin, chuteng le Houbung Department, VA, Area Department, chengse chu pun san in kan phan tin, chuin houlimna nei dingin pute pha pe u hite. Masan, phat pha, ko man tai, man tam ta ite, chungbang Pathen, vana kan te, pang ta ngei na hi, tunia, gel pha lou, mai leu han. Kicha le tija, kum kuma, ka tunu Mercy nan seitan, front line, border langa, kei ka bang kin hi, kimang thei dem, kimang thei lou dem, tia hi, amaho jong kicha, thang sung jong kicha, akoi jouse, kicha le tija hi, tija Pathen hoitahna noiya, gam, mol le lhang, gamsung, keiya eikoi piu, Pathen ahi jal in, aven ven in Pathen thangvahna, aphatna ho jal in thangvahna kasei nom in, tunin, keima hi, apute, Mercy penna apute, apenna anu toh kijom chet, anu noiya chet kahina toh kilhonin, eikhel ding, ken jong penpi kanei lou jeh in, kaseimo ahilouleh kaseithem lou ho a, mi lah a kajumna le kadin ngam louna a, eidinpi in kati ding koima aumpon, kapenpi. Kapenpi hi ucha gup kadamna na bin, ti lah a chu, numei gup lah a kei hi, kachunga thum, kanoiya thum, akikah lai kah a, kei le le hi damdoh dingdoh kahi, pate vang Pathen jal in ni le thum, ni le nga kanei nan, amaho jong tunin, Kei toh hung kilhon khomin kasopinu le katunu, a insung mi ho toh kipah khom dingin kahung che uvin. Hiche muna tunia hitabang chanu, tunu, kin iman ho hi, a inseinun lhasetna tamtah kidoh in, kei jeng jong, apu kahi vangin mi lungvop kahin, kahung a pat chun kagel le lunghalna ngen sin katin, sei ding jong kahen diu pon, anu le apa kichen lai, kageldoh in, apa dam lai kageldoh in, kei jong golhang in kong kaman lai a, hilai lhang sunga hi. Sopi u le nao toh tuikul phatna. Kana lenna gam ahi jeh in kalunghal mama e. Ka u Paulun, adam lai a, ka nu Ninghat adam lai a, abepa, ka pa Pausei jong, ka thei talouvin aumin, amel jong kikhopna la, akimu thei tapon, ka lung ahal e, ka lung ase e. Ti jongle ama thakhel a, ka sopipa Janggin in jong, pi le pu te ho, kiguijopna, kingailutna, becha hina, bepa hina, ka u meithai hi a dingin jong pan ala jingin, chun chunga ka sopipa Janggin bepa, chule ka u loipa, ka u Paulun dam lai a, atucha, atubul, atute hi, napete hi, abonchauvin, tujingkah chun kamu soh kei in, adam lai a, atute ho jouse kamu soh kei in, acha ding idol uva, acha soh kei u chu kamu soh kei in, kakipah val behseh in, kalhin jong eidon kei uvin ahi, aumlou ho kagel le. Tuni chan geiya, pu le pa ten ana phudoh u, ana jom u khankho chu, tucha dinga, ka u nu meithai nu hijongle, noise bol lou hel a, ngailutna neitah a, tuni chan geiya, khosung le vengsung, houbung lamkai ho, lhangsung u le nao ho, haosa kiloikhom ho, adeh deh a, abete le atute, ahoubung mite, au anao, aphunga, a upau, anaopau, nachung cheh uva kipa thu hi kasei nomin, kipa chibai jong kaboh nomin. Hiche jouse chu, keiho jong janlhah hung gih thei lou jeh uvin kan gam dal tho le, imacha mu ding dol ho kamu soh hih in, chibai dinga lom ngailut umtah ho kachibai man pon. Hichun tunia ka u nu ka sopinu in, a insung mite toh, achanu tahpen, gollhah amanna dinga, sahlut tah a, ngailut tah a ahin tep ho jouse, pi le pu ding dol, nu le pa ding dol, u le nao ding dol, jo le gol ding dol ho jouse chunga, kajanau le kangailutnau chibai kaboh cheh uve. Lhangsung haosa ho chunga, lhangsunga chamna le monna, sepai toh, ahilouleh volunteer toh, mongtah a hitabang kin um theina dinga pan eilahpeh jeh uvin jong lhangsung haosa kiloikhom ho chunga kakipana kahin phongin, tolsunga houbung committee, chairman, secretary, khosunga Inpite, kangailut nau, kaja nau, kahin phong kit in, nachung uva, chih uva kipa thu kahin phong in. Chule, katunu, jinei na dang dang hi, kei jong kathu um poi kiti le, ka unu, Laigilga katunu ahi jeh chun alhunna ding jong ken jong kalungkhampi nahi. Hijeh chun mi hi kaloi kagol katong lele ahile, kei gel lam sanga bit le mong le kipapi um, insunga lut ding ahi jeh in kalung among in kakipapi lheh in, chule koi hitante tahi lungkham tah a kaum le kahung lhun uleh, akho haosapu kamu masapen in, ahile, anaopa haopu kamu kit le, ka u khel khu le kamu kit le, kalung among boi ho jeng in, kami hetlou la che ding ahipon, katunu hi ling le khao la a o ding ahipon, achena mun hi adih thou ve, adih e. Miching ahi, ajotna mun ding hi lungkhampi ding le lungdonpi ding mun ahipoi, ti hi kamudoh ho dungjuiyin kagel ding ahile, kalung among in, kakipa mama in, tichun, keihon, keima a konin sei ding jong tamtah kanei in, sei sei leng, mipi maiya ahilou lou, akilom lou lou. Jongna hung soh intin, kasei bang chun, kei hi mi lunghop tah kahi in, achesa ho kagel a, tuphat dinmun jong kagel a jongle, lampi kahung a pat na chu hung lunghal sa kahi jeh in, nahe tauvin, thusei mo kahi, chule mi kane kahi. Hijeh chun thu jong tamtah sei pong kating, apute hina jal in, asopi hina jal in, ka unu jong, alengkha, abankha, kadong jou pon, katute jong, nursery asim uva pat in ABC chang khat jong kahin man pon, mithai chang khat cha jong, mangan chang khat cha jong kanehsah jou pon. Haotah phailen kachen lai u kadam lai uvin, gelkhoh tah in anu chavin, katupa Mangminsei Benjamin toh kigol ngi nge in ahung jiuvin, kiseimo tah in ahung jiuvin. Keihon jong kabol thei kham kham u, an neh tilou chu kabol thei u umpon, sana dangka kapeh nom lheh vang uvin, alahna ding aumlou jeh in, kapeh jou ji pouvin, tichun, an neh tui don lou chu, adu le adu lou, thil chom hin tin, kabolpeh jiuvin, amahon jong apiu meh hon thei masa uvin, hon thei masa uvin, akipah mama jiuvin. Hichan chun tunin, gelphah lou hel in, akum jong ana sot mama tan, ana tam mama tan, ji nei dingin program ho hung umin, ja hi keiho jong, ima toh hiu jongleng, kipana ding, thilpeh, mi puten atunu, unu, kin ni a, achoi bang jou lou, apeh bang jou, pe jou hiu jongleng, kangailut nau, ka-it nau vang, amang poi, abei poi, ima pe jou hiu jongleng, naputen man bei in kakoi pouvin. Kapeh kham kham u, kahin choi kham kham u hi, katunu Mercy le ka unu insung mite le ka unu in, ajo kham kham u kipah tah a apeh u ahin, meithainu thilto banga chu nahon jong ka u insunga, a insung mite sese le katute ho hi neisanpi diuva tepna kahin nei hin, achainan, thusei themlou kahi jeh in apatna kasei nom, achainan kahin sei in. Hiche Mercy te insunga ka u Paugin, Ka upa u Pu Gouthangkhou, adam laise, nangho jal a, i u nu, i sopi nu le, tute Mercy a pat Mary chan, i chan chan dinmun hi, nangho phung sung choi an thei le, insung choi an thei le, khosung tolsung choi an thei a, aumnau hi, nangho in, na u nu uva na kisim uva, na u nu uva, na sopi uva, na kisim uva, ngailutna dihtah a, na ngailut uva, na homtho uva, na kithopi uva, achanga apoh jou lou ding ho jouse na poh uva, na phungvuh jal uva ama jong seiphat changa achate a dinga jong nu it pen chu chang thei ahi ti hi ka sopite, ka inkote, ka upa u Gin le ka upa u Khup le ka u Thangkhou le insung mite jouse chunga ka kipana kahin phong in tin, tunin ka jolpa jong ka mu tapon, chule lungset umtah hi insunga dinga ka jolpa pa, ka pa jong aum tapon, chu jouse hi ka gel a le, ka nu nin ha gel a le, kei jong hi ka lungsung kapsa a hung kahi. Chuti ahile chun ka sei ding jong ka sei thei pon. Hijeh chun ka kipana ho dol a, hichan kahin sei hin tin, ka tunu lhunna ding lang jong hilai a kigol jouse khu, ken jong amahon jong ihe lou maithei, ihetna diuvin, kei jong, Mercy a dinga, ka u Hatkho a dinga apenpi, ka min ahile Nehkhulun akiti in, hiche insunga, amaho insunga dinga hi Nehlun ni tah ka um hon in, aphatna apha kahi hon in, eibol gilou hon aum jiji a, ase a neigel lou hin, kahin lhon le kalungchang lhon hi, mi a dinga it neilou, lunglen tah, mi phatah kahi hon e ti toh, geldoh in, kahin sei nom in, agalhunna dinga jong khun jolpa khat kanei hin, haosate insunga jolpa khat kanei hin, ka jolpa in jong ka tunu ahi, ana hen tin, langa, Namazon ding ho jouse jong ken jong kahetsoh kei ahin, amahon jong katunu hi lungset le hebol tah a, kap louhel le mao louhel, lunghal louhel a ana bol dingin tepna kahin nei in, bang khat hi kidei tah a kipui ho, nilhum lou lai in kanan, lunghemnan alo in, hiche tobang ho um ponte ti kathu kana kol a, kana jah toh kilhon in kei jong lungmonna lentah kanei, ken jong bolthei ima kanei pon, kei le kapaneo le kasopi ho, ka u, kapaneo chate ho, kahung khom u ahi, amahon jong tunu le a insung mite mitmu a dingin thillen tahtah hin pe u hih u jongle, kajo khamkham u kipana ngailut ding ti chu kahin nei diu hin sottah, hin la pouvin e, neina ngaidam uvin lang, neina ngah hamham un. Abanban in pute langa konin thilpeh pe dinga lom ho chun choi khamkham ngailut ding ti chu pe nang phat mang taute. No, ni nung kou talou diu ahi jeh a, keiho le, keiho, khulai lengte pa cha, an ne dinga kou tabanga chu, iphalam lou hela phat kan la u he, u le nao. Hoi, i u jong le katunu ngailutna a lim kan kilahpi diu ahi. Katunu jong, kei phatthei boh hi, pute jal hin tin, kin thempu in asei ding lom, Sungmang Pathen koma phattheibohna athumpi sa ta jongle, ken jong pute hina dei han, jal in. Minu ahina a, Chungmang Pathen in anaopu, anaochi, phatthei boh hen lang, aman jong adei tabang mu hen ti toh kasei nom in, kin thempu chunga jong kajana, kangailutna, ama jong kana hetsah ahi, ahi toh kilhon in, kajana, kangailutna, kahin phon tha e. Mopa khatvei hin gin kan kipa inte. Mopa hi amin Lunkholal ahin, aloipa hi Seiboi ahi. Kipaopi u, vetsahna khat nei beng u hite. Tuin houlimna aban in cha lou hitin. Houlimna department ko phah hitin, chujou teng le houlimna nei dingin PA ho mun chan mun chan phah hite. Tuin houbung le department ho phat ana pe u hite. Ama hi, aneo a kipat in, chapang pha ahin, chapang seingai ahin, lekha sim jong, lekha jong athem thei in, sangtah asim tah in. Hichun numei hijongle, lekha hichan asimdoh a, le India sunga muntina, themjilna hihen lang tohna ho hihen lang natohna hijongle, India sunga hi vah le le jeng mi ahi, hichun mihem khat hinkho dinga, nungah khat hinkho dinga, phatcha umtah ahi. Amaho hi aneo lai u pa, ana um tapon. 1994 a chu apa ana um tapon ahi. Aneo a kipat in anu toh ahung kisin uvin, anu in ahin chopna ahin, lekha sangtah asim tah in. Chule aman tu government a natoh jong anei in, natohna jong akisim tah in. Hiti hin, neo a pat a in a umlou a, lekha sim toh themjil toh, natoh toh. Hitia hi hung kimangcha nungah khat ahi. Hichun ama hi gampam a um jongle, eiho khanglai ho sei bangin, khanglai sunga jong, kholai jouse a pangin, chule houbung a jong, soma khat hi phatah a, ipi jing mi ahi. Hichun tuni hi, ama hi, hiche houbung a kona hi lhahdoh na iman u ahitan, hijongle mihem hinkho hi Pathen in phat chomkhat leiset a leng dinga ahin semdoh ahi. Phat sea hi hinkho hi che che ahi. Pathen in atep peh, Pathen in mihem a dinga, numei khat hinkho a dinga atep peh. Jinei tipi chu, jinei lou theilou ahi, mihem hi Pathen in atep peh ahi chun. Hichun tunin ama jinei dohna ding ahin, houbung dan thenga jinei na ding ahin. Keiho houbung in jong kakipapi mama jeng uvin. Hichun keiho houbung in tutua kachepiu chu koi jongle, dan thenga jinei hihen lang akilha hijongle, houbung in 6000 kape, chule department ho 4000 kipe ahi. Hiche chu hin peng katin, hiche chu anu hen lang, hiche hung la hen lang, houbung a 6000 toh, department a 4000. Anun hung lang tin. Aban tun, houbung kichenna lekha, houbung in ana kitah chu. Notice board a ana kitah chu, imu cheh diu ahi chu hi, hin simdoh tah kating. Phatseina lekha, houbung committee in kahin jiu chu hin sim in kating. Phatseina lekha, nungah Hatneineng Mercy Haokip, Tangtarok le Paophun Haokip hi houbung committee in achungthu kholchilna kinei in, ama hi houbung dan thenga jinei thei dingin phatseina bulhingset kahin peuve. Pathen in phatthei boh hen. Hiche lekha teni hi tun, Lhanjang houbung chairman hung in lang hiche hi ken Lhanjang houbung chairman kahin pe toh. Mounu lekha le mounu kapeh toh nau, imai inte. Pa medical seitu nong buin, tuni nikho hin Pathen in program te ho ila tuma ana kigong ho, tuni hin lolhing tah a program te ho chi ta te ai ko hi in amasan ho Pathen taona ana tiu hitin. Khosunga hin, khanglaite kihoipon, houbung kihoipon, tin jong. Hitobang program kiti ho hi, kipana neo tah tah, kiham pui chi kina tah le nei ji chu ba chu. Pui pa khat ha le, kei na mau ten, me ni te sa ve ti le, ka lo vai khat cha. Ong hi bin pan na me ngan chan tuni hin am le, kei chu ngam. Ahin tuni hin, sei ding jong. Akisei le tamtah sei ding um in, Mercy chunga hin. Ama hi kipampi um tah. Khosunga dinga jong vetjui um tah. Chule, tu le khonung a jong khosung khanglai te aman mi a si a da ding changin ama hi vetjui thei tah um ahi. Tunin ama kinei ding hita jongle, a da chan khosung nungah gollhang ho, atamjo nungah ho, ama hi umchan ho hi, i kihil nai nei diu ve ti jong kasei doh nom in, ahin, tu hi, sei lang tamtah, sap tah kan sei ding, tu jong tam sei lang ka ding, ato ho jong chim in tin, VA hon, akilha, ahilou le akilom, release ti ho jong ama le pun khat kasim ti hiu chu hin bol in ka ding, kei a ding ka phat chaina hitante. Hichan hin Pu Lhingpao Hatchung Pathen thangvahna kahin pe in. Kipa um in tuni hi keiho Tuithai area a dinga, kipa um tah khat nikho khat chu ahin, hiche chu, hetsah ma bang uvin dot kon jong hi tu le tu in kho le veng chu chulai mun a na um thei thei jongle, langlam kalam hijongle tuni hin kichenna kin thei ho jong, kholang a jong kon ache lha in. Chun, tunia jong hin, eiho jong area khat a um khom nalai hi jeh chun, kholang a jong khu lhat lou kho khat nei jeh chun, nidang phat dang kin dang in nei ji lai chun, kei hi kan ding kha ve poi, vice pa, nang tobang in phat nei man ji hi jong le dang a khu, mi khat in phat ni kikop thei lou ding nei phat chun, ama vice pa hi area pumpi khat ahi. Chulai a kon ngansin a kinei in, tuni hin chulai mun a kinga kong ding in, ipi jongle tunia area in, chulai mun a, itobang kin ni ma phat la ji nau hi, thil dang ji ahipoi, ipi ham thilpeh hoi tah tah, tam tah tah kipe thei hijongle, area mi khat hina jal a chu kipa, hina jal a chu area mi kipapi ve ti vetsahna chu, phat chomkhat kahung kimang ji ahi in, hichun tuni in jong, chulai khotol ahi. Kagel a le khotol houbung jong hi pachat um tah, minu mipa ho hin khanglai te ho hin kong chang kei chunga kipa thu sei sei ding alom tah khat chu ahi. Hijeh chun tukum sung nei mi a jong hi, chulai houbung, chulai houbung mun a hi, houbung mun a hi, hitobang kin thei ho hi, livei lampi hi kale kilom in. Chua hi kaga ngaito nei le minu mipa ho hin, tin le khanglai ho hin. Area center khat nei nau te lhan in houbung mi thil tua jouse chunga kipana kaga phong in, hijeh chun ho, gunchun jal le tompanna jal ahi in, hijeh chun tuni hin, area in, thilpeh imacha chu kinei jou poi jongle, resolution a ni pass sao ahi te lhan chun, achesa phat mai chun, tichun, hiche tou beh uvin, tuni nikho jong hin, themcha hijongle, nungah Mercy in hitobang a tunia bolha, abolna hi area in, Area Working Committee, AWC in kipapi vetsahna chadonna ding cha jong themkhat cha la ga pi doh ding tia jeh chu phat, area mina chu phat kan man ahi in, ka phat ni chan sung hi in tin, sei kir sei val man kingaidam u tin, hichan chun ka phat ni ngang ka tin tuin nungah Mercy in, lhomcha jong le chi area mina kipa le hung sanpi ti tin Pakai min tin ka nei. Tua hi inneite phat, Pa Thangkhou, apa neo, ama phat hin tin, chuteng le Pathen vahchoina sa ding, Gollhang Lalminlun, ama phat kimu ding hin tin, tuin Pa Thangkhou, apa neo, ama phat kimu ding hin tin. Kipa um, ka sa den tin. Insunga hin, a unu dinglam an kilhai. Hiche ni chun, kal le mang ti tabang chu kam tah thim hin kibol in. Anu le atuina em chu kihou gangtah hi, kihou. Hijongle kakipah uvin. Mercy hi avangphai. Nisa phalbi lai tah ahin, chule u le nao in asei in. Tuni hin, Lepa thusei ding khat le ni hi kana ti ding ama ni ngai thim. Hiche Mercy chungchang thu kahin sei na hin. Houbung ho hi akiphal mama jeng in. Chule khanglai te akiphal mama jeng in. Chule ka u jong. Aman langkhat na, chan khat chu ana jong le. Chu chu Mercy hi, aman athei toh chana, service bol khat, ahin toh kilhon chun, insung hin. Ngailutna sa sangin, aman jong, anei kham kham ahi, mipi ho hi. Vah ding ti hi, ana lunggel jeh a aman. Hiti chun, ana kikhol e. Chule, apate, anite, anute hin akhohsah in. Apa, anu le, Apa, kei hi, ha, ta pong ding kei hi. Phat phat a ka pension le, sum le pai um ta, kum phat ding le tan sum cha, hai jong kam lou. Ahivangin kan kut te hin hethem in. Ama akitho in, lom te in abol hi. Kei jong kakipah lheh jeng in tuni hi. Tuni hi. Api le apa hi um le, itin um le, api, itin um le. Pasal hi, kapa hi um jong, pasal hi hin, mi kum ahin kapa hi. Kam lu tan he tu he, kanu he, ya kai o si hi. Ama hin, insunga, tohgon abol a kanu hin. Thil jouse kitoh hi. Jongle tuni hin. Ka um kasa in, amaho um thei jongle. Ka u te, ilanga, ka upa u, Seingam ahin, ka u te ni, ka upa te le, ka upa u ahin, te pa hin. Kilom te in, insunga ilamkai pi. Hiche kakipah ahi. Chule keiho dinmun hi themkhat kahin sei ahi. Keiho hi, Haokip lah a chu Kengmo kahi. Kengmo a chu, Najang te chu kahi. Hiche kapu alui chu le, Levum ahi. Keiho pu chu Vumchapao ahi. Hiche Vumchapao chu chapa nga ahin. Akhatna kapa tha ahin. Chapa ni tapoi, chapa chu kapa ho, kapa hin sei hi. Alen pen ahin. Tuni keiho, kinei ji chun, keiho hi kikou le kati. Kapa, kapu Vumchapao in chapa li anei chu, akhatna chu kapa Hemsei ahin, tuna kapa Hemsei, amo, acha, apu ho jouse, hung jouse, jouse te nung din din pa men, kapa Hemsei cha te jouse. Hung ding u. Koi pu cha la chu tampi na men, men le chi u. Kipa me ma hi. Tata lim pi pau, tu te cha te mo te. Apon chu se. Chule, ani na chun, kapa Chungngam ahi. Kapa Chungngam chelhah te, amo atu chate ho jouse, hung jouse, lungset tah in hung ding kipah um te. Kapa Chungngam a, hung ding bou, mi min a chu kamu lou, mi a chu. Monu Kikim ni, hung lou ta. Ka u teni le le, amaho hi apung hih e. Mi ni bou hung ding ni. Tun nai le, kei pa, pa hung hon, kapa chelhah sese, atu achate hung ding u. Kei ding tai. Na, na. Chu chu. Pa Gunkhon chila kahi ven. Achaina ka Pa Thangkholun, chate tute, Pa Thangkholun chila te, Seikholal te, Senu te, hung ding o. Kipa me. Masi, keiho insung a hi, ama hi, pasal umlou hi. Ahivangin, Kaunu hi a master se. Apang tu tenzin. Ka kipai. Hitabanga changa hi. Hung ngailu. Tua pastor a se. Phunga hi, numei ho hi, phung dang ni, phunga hung tu nai le. An la dau sanga chu Amazon te angailu ti, ama hi. Alungkhia chan sang teng ho le ngai ka kal cha he. Hiche kingai, hiche kipah pa hi. Kei jong, anaote jong ka kipah ven, se an ko jong ka kipah ven. Atepi toh kisim thu ka sei nom. Tepi hi ni le ma ni. Kile mon lou chu. Khingsan pi. Akhat jong. Ikem. An sei si chu chu kan mai. Ko hi ko sei. Cha ko jong sei. Na mong mong ni, ha, ha, ha. Chai, lungthim sa ham ni. Gom thang ki bol han. Ya, so, hiche chu ahi, ahinla. Ka u ni ja ni ne, chu ham ni te, na mong ni, apa ke pangan ho ni. Alungthim chu ahung dam lou a, amitlhi hung pui ta. Chuphat a chun, ei, ka bol kit tam te na kigel ngai. Ka sa ni chu joi ko. Ya chu. Thil nal cha cha ma ko le na kap ji. So. Mi banga keu hi, mi banga, mi hat ten chu nan tua thil tong tong kai, mi lungneo, na hot ten chu ji chu. Hichu chu, hitin ka hi nau chu ka sei hi. Ahinla, Pathen in, na ngoi lo, phatthei boh in tin, masang phatthei boh in tin, atohna lam lam a Pathen in, puiyo in tin, hiche Bible chang, na tahpi u hi, tiang ka hi. Psalm number 11 chang 8 hi, na vai kon na vai kon, Pakai le na chang sa, ati, ati, ati. Kei, Pakai le chang hi ta ding. Chule, chanu ma se ko ma, ka se nu chu, kei vai le chang ma, Psalm number 23 chang ma. Kei hin, class ang kei le. Pakai chu kei ngu chunga ei chingpa hi, lhasan ponge. Hiche pa khu phalna kanei a. Pathen in, lhasam lou thana chu. Pakai chu ei ching jing, ei le jing. Thil khat kabol lou, Pakai in kei hi hung ti, Pakai in. Kahin le Pathen chu phalna kanei jing. Tuni hin, nanu te napa te, hon tuna hot, ti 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 ti. Na ti mi na hampha ni, bole ni, nei le, sum le sel in, na san in, cha le na in, phattheina nei ta hen ti hi, insung mi thei kan na la ni, ka ke pa izan chu tan ti. Tunai Mercy Hatneining, chanu, chana hi. Hi, Rama min chu, apa neo ti chu kahin pao ding na. Chu kahin. Mercy pu, Mercy pa, Mercy pu, pu te la, adang sei dan ka ti. Pu te pasal li la chu, kei ani na. Pa cha kahi, ta, Thangkhou hi, Thangkhou te hi, athum na pa cha hi. Ya, chu, Lama chu kei min chan sa ding. Kei lama chu amasa hi an kahap sa ding na. Kei sa le ji chu. Hou kikah in pao tin na tam behseh na. Ka khe te ngai en ka koi a. Ka komin jong ka. Ai, en ka koi. Ka bang ka koi. Program chu a chu. Ka jao lou a, ngai program chu sim chu. Ka sim chu dei dei jing, kik lo, kik pa dei dei jing. Ka sim ho mi te ngai na. Mi ho ngai na, mi ho ngai sim ho chu. Kai ka sa le ngai na. Program chu chu om chan na. Tu dai chu om chan ka di di. Kai ka sa le jing kipa di na mo chu kipa tu ka si. Chule, tunia, ma chicken na, ka wan chunga, kina, hung jao ho jouse, ni upa hina, keima hina jong, kipa thu kan sei nei. Chu tu sei masangin, jan la ka het doh. Thu kidang themkhat, in sei dang kati. Siam sa ka het doh ai pun. Tu. Nani sin, ang ma teo, ma si, ti si ne ba, ti si, ti si, so sim nu ho, ma si hat ni ni ho, ti ho, ki bang jan jo na, le ma yong ki lo jo, yong ki lo je. Masi ya, ha ne ne ya, o ki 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 na. Ki mo ki lo ki la, ki la ta la cha. Cha, cha, cha. Masi ya ne, chu. Na ni ta ma ki jo ji, um bi um mo lo na. Ki ki te te, um ki jo ki te te te. Na ho lo tin, ni ni ki ki, ta nang jo ki ki. Na ho ye ni le le ki lo na. Ni le le ki lo a. Ni na ki lo. Yo, ta yo la si. Ko min chu la tan ta ni. Na chu ke ni ni ni. Ka min masa en ke ko ye, ke ke chu. Ai ke ho en, ka min lo, ka min ki ba ni tam ta ni. Kum na ta na ho ni na ho le, tam behseh ka ngai tu in na. Ka ko sai. Tu ha, tu ho in tam behseh ko ka sa ku ne. Ma ke ke ko. To, ki lo ki na. Ta to. Na a ni. Ki na ta le. Ko ba na hi. Ma si le, anu yo he, pi men ki bom jo na. Ma si pi men chu, ma si jang lo, anu yo lo, a si, a ni ni, a si. Ka sa, te ki na ka te. Le, ma si, Masi kin ne ya chu. Masi ani lo nu to na. Pa to na chu chu ngai na pe ko chu ngai chu. Ni ya. No ni. Ai ka ti na ka sai. Masi apa hi ke na. Tua program a chu mi upa ti chu. Ute a kona, kan control a chu mi upa kai chu. Ta upa nu ni, ti sa ta na. A ta ta wa kai chu. Ka kuna ta kai ni. Ti ni ni, ti ni na. Chu kai chu na jong. Ka ki ngong do na. Ti sa ta kai ni. Ama hi, Hiche hi kin kai la ko ni he kai ni. Tuna, ko ko ding te ho ni, kin kai te. Sa tu ni la ni, ka ta san cha san se te. Thank you. Ya, kin kai, kin kai ni jun, ko la ta wang ko ni, te ding ai te, te ding ai ni, kin kai te, ko te, ko ni ma wa. Paul ni, kin kai chunga, Matric pass na se, sa sim na se te. Tele, BS an. Man ma tam tam ta, ma sa pi. Chule, ama hi, kin kai ho jong. Kin kai sung, kin kai sung a hi, keiho. Keiho la, Nayang te, ya, tam jo pe, tam jo pe ma ni. Nayang te ki, ni, ni, ni. Tuhin, chapa lam sa lo, sa lo hi, sa lo na ke, tua, tua, sa lo hi, lo ko, ko dei, sa han ni sa lo ba. Sa lo, sa lo. Masi chungchang hi, Masi hi, amaho chule pasal a um pouve. Pasal a um lou a um in amaho hi, kei vang mo ni le kei he kei. Numei a um in, tulai in, numei cha kiti ho, numei kiti lou, numei pasal kiti ho sai ta na, numei kin kan lou ta, kin kan lou ta, numei cha kiti ho sai ta lou ni, numei vang ni sai ta lou ni. Cha te ang chu numei pasal. Na, kibang chet ta jing man sa no. Numei jong, pasal, ni mo ta ni, ni sa chu numei, ka ta hai ni chu. Ni jong ni bet ki, ke a ki na ki ki jong ni na. Ka chu ki ni. Anu jong ni le lou ding. Pasal neo sa na, na ni. Alo, alo. Achate ho. Achate ho, kam kam a, ni ti le ti ho, ti so te ho. Vang kan le ho chu. Ho le ha ho ti na. Na wa le ho ka so ke. Na wa le ho pang ke. Ava nan si ho le. Sama si ho. Na wa le ho ka, ho ka le na. Te se se ya. BS nursing, an bol le. Government a, an sua le, service hi, AIIMS, All India, Bihar in tin, so, tin a, tin cha kan no, ne bin na ko, ki, ni min lo ma ma hi. Ani ni na. Ani ke na na ve na. BSc nursing tia, nursing amu a. Captain sa na ma, chuba na, AIIMS a mo ti, sa ta, amu a ta, AIIMS a, ato. Captain sa na, relax, ato. Le, Mary jong hin, UPSC a jong. Akhat tah tah, amu lou ahi, iti ma chai a, final test na chai na, ta a phone na lai ni. Iti le, IAS amu lou le, noi a neo ba amu lou le na, amu lou le. Papa jong in, nursing, GNM ko bol le na. Ava le ha, tuma tuma ta, GNM nursing ka ta mu ma, GNM sa le, ka ta mu ki ta na. Ta en chan tang kiti ho. Tu neo lou e ta. Ama ni tu ta lo. Neo lou e. Tuchung in tua, sugar ka nei a, ka dammo hi. Ka dammo hi. Dammo ka nei ti ho hi. Tuin program aban chalou hitin, tuin Pathen vahchoi lasa ding, Golang Lalminlun, aman Pathen vahchoi la san tin, chujou teng le phat in thum, phat in mang dingin insung nute, pa hung sang, min leu chan phat te. Phat pha le damna eipeh uva hing jing Pathen, amasapen pen in thangvahna kahin pe in e. Gal le tol dimsetna lang hijongle, Pathen in hitabang a thil thonpeh eihin chansah uva, ikichatna uva jong iveng ding u, ilhang sung uva, mihon front line atiu. Ahivanga kichatna ding imacha aumpoi ti chu mipite ho koma masa kahin sei ding in tin, kei sei ding hijongle kipa um kasa in. Program ni tah kahin lo ding dan in tin, insung nute jong, chujongle KWU area te jong kahin lah in tin, phat chu chomcha cha in lah diu hi in tin, kipa um kasan. Tuni nikho in Mercy ahi in, apaneo Thangkhou ahi in, Nehlun ahi in, che masa ho agel uva le lhiso lou thei ahipouvin ahin e. Ahivangin ilhiso nau chu Pathen in chagate, nulou palou te a dinga hitabang thil loupi eipeh u hi tuni in kipana joh a iman uva lhasetna te ho chu isuhmang diuvin Philippi sunga, nangho Pakai a kipah thanom jing un, tikit le adinge kipah thanom jing un ati hi tuni in abel a insung mite hon igeldoh kit diuvin jong, alhasam pen le ahatlou pen hijongle Pakai minin kahin temvin ahin e. Kipa um kasa in tuni in nu le pa kikim sangin, Hatkho hi kapahcha mama jengin, athoh jong athoh hat in, langkhat na apaneo te ahilouva le, naote ho lekha simna in jong, chujongle Hatkho ahin, Hoinu ahin, ama in jong, langkhat na alekha sim lai, aneo lai, ana boipi uvin tin, aphung guh ve ti jong kamu jeh in jong, amaho jouse chunga jong Pakai minin kipa thu kahin sei kit in ahin e. Chule tuni hin, nute, insung nute hon kana bol thei sun u, ngailutna jal a chanu, dan thenga kilha ahiloule Mary Siajinei chu, ngailut thilpeh neocha cha kahin gong uvin. Hiche hi alen aneo thu hilou a kipah tah a malsem jong neisanpi diu hi in tin, KWU nute hon kabol thei khamkham uva, hitabanga ajinei jouse hi, Holy Bible khat khat kagih mo ahi in, hiche jong hi tahsa lhagao a inchen kisemtupna thupi pen a nagel ding, nakeng neina, naphung neina a Pathen in phattheina boh in tin, vangphatna nachan ding ahi ti jong hi. Hung an o, che lou ani. Ipi jong chu ana um in ti chu nanga le. Program ni tah kahin lah a kaboi in ngai chim ta mo. Ipi jongle, hitabang phat ni kimo mu dem dem lou chu na. Kadei e tia jong mi jouse kichang thei ahipoi. Pathen in athil thonpeh eichansah u tuni in, insung nute ihiuvin, lhangsung nute ho ihiuvin jong, ipot thona uva nahapan napang utin. Mercy jong lhangsung nute le insung nute hon, kabonchauvin, naphung channa hamphan lang, malai numei theng, Rebra ho, Esther lengnu ho bangin Pathen in phattheina boh in tin, chihna le vaihom theina, hamjang phatna, nate nakhang naji toh, Pathen in malsomna lhingsetna pe tahen, kakipah e, chan chu tante, tin kakilah diu ahi. Tua hi Neikrim Mercy loi ho phat hin tin, amaho kichai chai le, kipa thuseina insung bepa ama in phat ana kilah ding hin tin, tun Mercy loi ho phat ana piu tin. Neikrim nursing, Mercy hi nursing kajil khompi ho ahin, loi khat kahiuvin keiho hi. Keini jong hi chulai a chun Churachandpur a kahin lhun vangin kum 6 jou langa kakimu masat teng hung hi mai thei. Ipi hile, kaloinu Houdanthing a lhahdoh thei a hung hi keihon jong kahin kipapi uvin. Aban le, hetkhen lou le, loi le pa toh love story hung jong hi kum 10 kilungset hung val ding ahi. Chu, keihon jong kipa thilpeh in, bel khat kahin pehdoh uvin kabol thei sun u hin tin, Pathen in najinei na a, nu manpha, minu lolhing tah nahin sung hen ti chu wish kahin bol nau ahi e, kakipah e. Insung bepa phat hin tin, ama hung kichai le, Gollhang Lalminlun, Pathen vahchoila, la dei lhan khat sa dingin ana kigon u chu phat te. Invite nei chan jal uvin, program hitabang eimusah uva. Chule hitabang thilbol igon nauva eilolhinsah pau, iPau Pathen masapen tah in thangvahna sangpen kahin pe e. Chule anina a tunia hi gal lai tolai hihen, gamsung boina, frontline hijongle, insung miten deisah jal a card kahin peh uva, ahung ho jouse, pi le pu te hi, nu le pa, loi le gol ahi, chule houbung level hijongle, ahung ho jouse adehset in, tunia ichanu inaonu Mercy Hatneinem, phattheiboh channa ding, vangboh channa ding, alolhin theina dinga amazon a hung kalsong nu le pa, pi le pu ho jouse, naboncha chung uva insung mi jouse thalheng in, ken jong nahung nau chung uva kipa thu kaphong in, chule nachung cheh uva kakipa nau sangpen avel vel in kahin seipeh in ahi. Tunia abanin, kin thempu a ipanpiu Pastor pu hin, haosa upa hin, chule upa tampi jong nahung uvin, nangho mel le nangho mai kimu jal in jong program hi lolhin ahi ti kamu uvin, hijeh chun nangho jouse chunga adeh in kakipana kahin phong hi ahin lang. Mercy Hatneinem hi tunin ahinkho thusim sei ding jong tampi kahe in, a insung u thusim jong kasei nom in, achaga thu jong kasei nom in, hijongle chu jouse chu ana haisa lou tin, tunia hi lhahna thu sei ding kahi jeh in hiche lang joh chu ina sei tang kating. Atamjo in tunia Mercy hi service e ti chu ahi. Service e ti chu ihet soh kei u ahi in isei ding. Ahinla, atamjo in lungdonna diu chu ipi service ham ti hi ilung boi diu ahi na. Hichu achaina pen hijongle, hiche khomun le chu houbung a dalhah ding hite jongle Amazon te jong ana het diuvin, tuni introduction tabang in ama service hi ama hi John Boy ten thilpeh ahin pe te, ahin pe tauvin, BSc Nursing ti pe lou khu, Shillong Neidim sa pan chai ahin, hiche bana hin 2018 hin nursing officer hi kisit tai. Nursing mai mai hi pu, nursing officer ti hi. 2018 hin nursing officer kijih toh in alut in, achoi in. Ahinla Pathen phattheiboh channa in 16, 18 a lut chu 23 nikum in promotion amu kit in. Tua hi nursing senior officer ti ding ahi na. Senior officer ahi. Chutia le ho het thei dinga chu nurse a lang, nurse lah jong chu senior pen officer hi nalai le. Anoiya chu mi tampi um ding tina ahi na. Hiche toh man chu toh ahin. Chule aumna hi Raipur, Chhattisgarh na ana tong in, hiche chu AIIMS Hospital mama ahi na. Alhalou vang hi tam ding ahi in, kisei le ti jan ti sei la tau te. Ahile hiche lhaso ding chu committee te ahi na kahi pon hi. Hijeh a houbung ho jong sei in, houbung a jong sources of income khat ahi. Khanglai hi ana ti jongle, kakingaina pen a officer kanei chu lou chu ahi. Ahinla, tuni hin, houbung le tamtah ho hi vang le, ichan ham khat kahi kha lou hi. Ahinla, kikhang khang kit le, numei chu aphat um kit ahi. Aphat kei le kipe kit lou, idei kit lou diu ahi. Aphat hi, akive le, tunia hi. Aji ding kei jong asei in amani hi, akingai lam jong kiha het behseh lou hi. Asei vai le kum 10 kiu hilou ding ahi, 20 lang hi nai ta ding mai thei. Sampi kona kitha la a, kilungset sot pen chu hi le ding report in tin, chan chu report in tin. Kum 10 val 20 lang kilungset chu tua, gapeh lou ding jong chu, officer hi a hi ding jong chu, thi thei lou, thuti, sukeh ding le kum kichen na. Tunia hi, i pum pum hi jong le, sopite ho, lhanjang te ho, tunia hi. Lungdam sela, ama kihou pon, alo toh, ei toh, alo toh, ni kipoh tha ding ahi tia, kan ti toh ahi ve. Hichun tuni hin, Lalboi le Mercy jong hi, ati, pachatna sangpen kape nom in, asei nai. Kichen chu, kijam man lou, kichen ahi thotho in na. Ahin amani tunin. Mi hijat anu, api apu, u nao ho jouse tunin. Het le, Pathen phatsah kichen ani ati sei. Amani, pachat sangpen kape e. Chanu jong chapa ahi ti ding lom ahi. Minu mipa chanu chapa kihi hi ahi sana chu. Hitobang mi ngai kihi na hin na. Hitobang bol doh thei ti ho hi Bible pachat chat dia lom ti ho hi na. Hichu kapachat manin. Kibuh jam man lou chun iba kalo ding ham na. Tuna nanu jong nei thai hi, na insung condition na hem tu ni he. Sei song sei ta. Genthei hahsat paichat. Chagat na chu tu nai na ni no. Na ti hin sa. Ni ta. Mipi masanga. Mun ko lo le chan ya hi choi a na ni he ti. Kamu nei le sangpen nang chu na kipa ko me. Kipa thusei ding atamin jongle, ahangpi hi sei u hite, tunin adehset in, houbung te chunga kipa thu tampi sei ding aumin, thil le lo hi, kin le dong ahi, chan ahi, ipi jouse, avah jouse houbung in eiboh pi u. Hichun, hiche bou ti talou jong houbung jong, ama dingin, kihouna sa ti in sum jong ape kit uvin, department sum jong ape kit uvin. Tunia hi tha le jung nga thil le lo eipeh piu hi talou in, sum le pai tampi jong hi ama chung jong kipa thil abol peh uvin ahile, houbung te chung hi kipana sangpen kahin pe uvin, ahinla, isih pou te houbung jong, Pathen koma jingkah nilhah in itaona, Pathen in eilolhinna chung khat in, tunin Mercy chedoh ta jongle, hiche sanga lenjo le hoijo Pathen in eipeh kit thotho uvin na, kinem bel pou tin, thilpha bol chung jong, thase pou tin, lungpha pou tin, hiche sanga tamjo jo Pathen a blessing bol thei le, thil jouse bolna Pathen ahi ti, lungthadah pou te ti jong hi avel a, kati nom ahin tin, abana, TYU te jong tunin reception na kanei lah peh uvin, amaho chunga kipa thu kahin phong in, chule insung nu te ho, ijong jong presentation abol uvin, amaho jong, ichan ham kana chate dinga taona inei a, thumna inei in. Chule adehset in insung nu te, bana insung chanu, adehset in tunin particularly kaga sei nom chu, adang dang kithopina neo neo um jong, tuchung kin ahin. Meithai insung ahi, a Mercy bou hi, alon le hi, hijongle, hiche a hi, kin jouse hi, kimanage jou lou hi, hijongle insunga dingin chanu ji nei tohsa hijongle, kaninu, Ining Kim ahi, ama jong tuchung kin a dingin vohcha khat eithopi uvin. Chubana, insunga dinga ji nei tohsa hijongle, mi unu ho hoi, hat hoi. In jong vohcha khat eithopi uvin ahile, chuho jouse jal a hi, program jouse hi, hung bukim thei le, hung kilolhing thei in amani chunga jong, insung chanu ji nei tohsa, phung dang chang dang changsa hijongle, anungsanga dinga chat thei pan ahin lah amani chunga, amani, mipi masang kaphondoh in. Na chung chunga, kipa thu avel vel kaphong kit in ahi. Chule nulam tucha ho, adang dang ho jong, jolang le hol leisan bolna uvin tin. Chule tunia society level a hung kiloikhomna AWC Tuitha area hin, chule KWU jong asei uvin, KWU ho hin, chule insung nute ho jouse. Na phat u nahin peh kit uvin presentation hi, chule thil dang dang tampi tilkhouna thu nahung sei na chung uva jong, alen kipa thu avel in, nangho jouse chunga kahin phong in ahi. Tun thilpeh neo khat hin nei, hin kanei nom uvin. Changkikot EYD Youth Department ho hi, amaho hi, tukum hi, youth te jong hi akha boi ding. Kahet khel lou le tunia hi program anga ahi ta ding tukum sunga. Nahon gal a kichat vang a kihou hi mo lou mo ta hi tunia anga ahi. Tunia sa jong tukum sunga Pathen phatthei kachan u nga. Hiche sunga hin. Amaho ahi mama hi. Hichin, amaho ding hin, hall decoration ahi, chule, ijouse amaho pang jing ahi, hiche hi. PYD te, kipa thilpeh in, hiche hi. Hung kisan ding a sunga jong hi in nei te, in nei min dia ko tham ka hepoi. Hiche hung kisan ding Pakai in ka tin te. Abana tunia program a min chu nungah Boikim ahin, Golhang Lalminlun, nangin program a deisah jal a nahung pan jal in, la ngai tah nahung son in, nangin jong, insung mite, nachadon na ding peh in, envelope khat hi ka pe lou tin, thinlung set a hung la ding kahin kou e. Golhang Lalminlun neo. Tuni hin achaina ding lang ahitan. Changkikhot houbung ahi, chule kho ahi. Mercy lhunna ding hi chun seita ve Lhanjang, Tuile area, Tuile kom cha dingin na. Namounu jong hung dingin te. Hilanga ate ati le to, tu kom a hon. Kai lang kapi na hung kichi ve, kichi ve lo na, chingse ni koi. No, no. Receipt phatah tah kibol hi. Hijo sa document sin pa tah tah practical a ibol hi na. Anu jong lungsah itna nei talou ding. Program kisei sei ibol ahi talou hin na. In nei te, tunia hung kalson, ei ngai lo, hung kalson ho jouse hi. Ijot lam te. Enkong kasem uvin ti hi, nelou peh a, iche lou diu, enkong diu, kong soh peh diu, saina peh. Hung kalson a, ngailutna na hung kalson ho jouse avel a kahi ti hi hen lang. Kakipah uve, kichan dia nangho jal a, program manmo tah hi hung kilo ding ahi, nangho jouse chunga jong Pakai Pathen in nathil pha bolnau chunga phatthei naboh hen lang. Tunung tuban jong le hitabanga, genthei hahsat nia kamin phah teng u jong le nahung jing jeng diu ahi ti kaseina pen kaga sei in, sei in, ngai nang u tin kei phat chan tin ahi thil chu kolanga kam akimang ahitai. Hiche houbung te hi Mercy mina houbung in kichei hi Sintex khat hi na houbung te a jong man mo te ha. Mamo ahi jeh in na, Sintex chu kape uvin. Ahile keiho ma man kaman kit lou in na. Program kisei ding le houbung hon chu nakilah diu. Hichun houbung secretary pu hung nang. Athu jong kikitoh uvin na. Athu jong kikitoh uvin. Kichai, akichai kah vang nalah kit lou diu na. Akichai sei ding. Lalminlun. Pathen vahchoi la khat ana dei le kahung san tin, ama kichai chai le, Pa Thinmang, Apung Finance Secretary in, kikhenna toh, en neh taona ahin. Jongle tua hi kahin sah ding hi Christa kasongpi, ti la chu kahin sah ding. Christa kasongpi le, kakithen kitna, lungdon ni a kakiselna, kalha Tuhin, ibon uvin ana ding ho ti phat chaina dingin, houbung Finance Secretary in taona, enkol sokhomna taona in, eihon peh na phat in. Kei jong amin sima, keiho jong amin sima, achungnung ka Pathen, Pakai Pathen, nangma mi lungset uva, tu phat chan nei nei pui lhung tah jeh uvin, ka kipah uvin nakoma kipa thu kasei uve ahi. Pakai, ka naonu Mercy, Thadona, kin gomna hi boina umlouna dingin, houbung mite hon, houin sunga um leu jeh a kana phong uvin, kana tao uvin, Pakai ka taona nangman nei sanpeh uva, tuni nikho a program abul a pat a kahung che uva tua, phat achaina chan geiya nei pui lhung tah jeh uvin jong, ka kipah uvin nakoma kipa thu kasei uve ahi. Pakai, insung mite in, ahung khom ho ngailutna jal in, nehkhom dingin ankong teho sem uvin hiche, ka neh diu an teho hi, anei jouse a dinga damna hithei na dinga, nangman athenglou teho kona nei suhtheng peh uva, Pathen nei bohpeh diuvin ka neh diu jong, nangman Pathen nei bohpeh diuvin nakoma ka tao uve ahi. Chuteng le ahung khom ho jouse jong, in lam cheh a kile na diuva nangman koi a, nangman phat pha, in lam cheh a alhun cheh thei na diuva nangman, amaho jouse jong umpi dingin nakoma ka tao uve ahi. Pakai, ka program teho, kipah tah le kitup tah le neichaisah jal in kipa thusei in, chu jouse a chu nangma koma kipa thusei na chaina in Pakai Jesu min in ka thum jo le ahi. Amen. Hichan gei eipui uva, hichan gei eipui lhung pau masan Pathen thangvahna kimasapen ute. Tuchung hi abui iti le ha, ikinau to. Tua jong hi iti tah chu, jana um diu, idon khom diu na. Nomtah ikiman diu. Iti ding ahi, i-en vau to. Nangho kikin no to ahile, order tau te. Keihon jong na, kangai thim ve. Iti chun ko, ipi ham ki adjust to mai tau te na, alang langa. Keihon jong nommo sah tauvin kating, nangho jong order tauvin nang na. Ahinla achaina jong le, nungdap chu koi u tin, nangho vailhun sa keihon kapeh u le, chuchun okay kisah tau te na. Chun achaina pen ilhung tauvin, ijon jong man le mol te ho, hilai a, Ka chai tauvin na. Tua chu adang hon na lungthim kit diu ahi. Joget te hiuvin, Joget lah chun amaho hin bup akikhum doh tauve. Na, ni avah ni. Ni chu khat chu tehse hon damlou sel atiuvin na. Ni chu mi seimo lou a chu thi nung koi tapouve na. Khat chu damsung a ding hin na. Damsung chu amaho akiman phat, eiho ikigot tup phat nau le. Hiche satha na khet vang chu inei uve na. Hiche chu tunia, ijo a saba nelou ho koma, keiho secrecy chu kahin phondoh inei uve. Chule nulam akichom in, sa khat, sa ni akiva e, ti jong chu nahon nahet dinga kahin phondoh in. Tuhin achaina pen a dingin, custom thil a nilut nau tin na. Custom a hin, lama, benu hin adang dang on. Khatna hin, sahap hi, ijole, langa khun um in choi le ha e na, ijole tubul pa toh na, bia vin nang na kisa ro, na kipu pei pei diu ti tau te na. Langa hi mi masanga ga koi ding ijole thi toh hi toh na, anom he. Sahap hi tu chu hi sa masa khat ka thapi uvin na, sa masa chu, eihon ahap iti u khu dihlou dan ahi na. Full hi ding. Khup tu ahi, ti nei chu. Na, tehse hon ahap ti vang a khu full ti di dan hin na. Khup tu ti tau te sai khup tu khu khat hin tin. Chule, nulam sa sahap toh na pu diu. Na, i het thei nau chu na. Khat vang chu nulam sa chu akeh khat ahin. Khat khu, i het thei diu chu khup tu full ahi tin lang te na. Chu hin tin, hila sahap pen, ahap pen pa chu, tuchapa in ijole, akeng li chu na. Akeng li vang chu, tin na na. Akeng li vang chu na kipu diu. Hichu chu hin tin na. Abana hin, ahui ti um na. Tin, ahui chu, li akila ni nia na, ahui ti dan na. Ahui ham, ahui ham, ahol ham ka hepoi. Ating jang hu na. Hichu chu ni ja vin tin na. Custom a chun. Abana, na su nan diu vin sakha khat toh. Na, chu chu lamka na neh pa teitei diu. Nelou, chu chu su nan dinga, tehse hon mi lamka a, apu le nao a boi jeh chu, su nan a neh dinga sakha na, sakha khat chu. Hiche chu sa chungchang a hin tin na, i het tau chu na, jole chu chu, langa tubul teni kipe tu tin na. Hin tin abana, a custom a, khatna hi, sumkan hi, khat ahin, hiche chu, langa, henu langa, in koi ro pei pei ho. Sumkan ahin, hiche hi, i custom u thil, mang thei lou, Mercy hi. Ama memorial mong mong na, ama in a kan kipu hi ta, sumkan mong mong a. Ahi, chu chu sumkan hin tin abana, Longkai ahin, Kongvo ahin, Tucha Nam, hijong chu, Kongvo um in, Nam um in, Tucha um in, chule Longkai um e. Tucha hi, ijo a, sabol ho chu ani lah lou va, ani khut, ipi ham, sa ani hi lou le, a ka vom tai na. Te mo tin na, a ka tha sa ni ka vom tai. Hiche chu, hichan chu, custom thil kan hi na. Tua hi custom kalval, out of custom ti tau te. Custom kalval a thapsat po thap ding na. Hiche chu langa khun um in khatna chun steel almirah khatna ahi, abana washing machine khat ahi na. Abana moukham, moukham chu hin koi ro vo. Moukham jong hi custom ahi. Moukham chu chu. I het sau hin chi Mercy mina khu langa ani te, a u te, a sopi ho jouse, na hoppi diu, i ham tia, atam kha a, avat kha jong le, na ho mo na. Na kikah su diu va la va, chi chu na ni kibol diu hi na. Kikah su na thei, lhase thei ama jong la va chu na. Langa te bu min, nang mo bu nei tan te, kihot kan bol thei ka mo chu chi hi. Moukham pon 10 ahi. Abana bright thum, hin le doh vo. Abana belsa thum, bright thum, belsa thum. Pa ni. Belpa thum, belsa thum, belpa thum. Belsa chu chu ya na. Belpa chu ko na. Abana blanket ni, pillow ni, blanket ni, blanket ni, pillow ni. Blanket ni, chi ni ta na, blanket ni, pillow ni, abana basket ni, basket ni, abana box nga, box nga. Box iti cha sunga box na. Chu chu, kei yeng gon na. Agom gon so ta hun. Agom gon ma het. Ale, abana hin steel khutjam kung khat. Abana Holy Bible khat. Holy Bible. Holy Bible khat. Abana nungdap ju. Amaho nungdap ju hilou in amaho hi Bible ju khu langa chu chu. Chu hin tin, abana sahap puna pon. Hichan hin akichai tan ipi le chi hi. Belpa na vai khun te ngou le. Khulanga sakha ta khun na ni me diu mai tin na. Lam, khai khu lam ka na ni diu chi na vai khun te ngou le na. Vai khun ju ti tau tin, vai khun cha na ni ko ni. Khun ti sa le chu than te. Abana, chi hi koi ha sakong pu ding pen pen. Haosapu hin na. Hichi jo le khula sa ko na bul di hi. Chu tiu te, ti ro pai pai te na. Hichan hi i bol thei sun u hin na. Mihing i hiuvin, ha? Ka se, an. Almirah sabi bepa hung la o. Washing machine chu la sabi um pon na. Mihing i hiuvin thilpeh a lungkim ding chu hi pouve na. Hijongle kham kham a mi na bol e ti a vetsahna mei mei a i bol u hi. Hichi sanga thupi jo chu i kingailut uva, i kilungset uva na. Pathen hepuma inchen i sem u chu, inchen u khantouna bana, i Pakai pau kipana jo hin na. Hichi ding chun chu hol hi ima hi poi, leiset thil ahin, jinga mang thei, jinga meina kah mang thei le, mang thei ngen hin na. Hichu keihon a kham kham a chanu tunia hi bolpeh jou tampi kigong jong le mi tampi pi bol ho vang chu acha pou tin a kham kham a i bol u hi. Hichan gei nangho jong lung oi ding kan ti min tun. Achaina pen a dingin vailhahna lamkah tui kah a hin chule na chena diuva vailhahna hi Pastor pan taona nei le chu chi sei diu hi tan na. Ngailutna le lungsetna dem ka Pa hingjing uva Pathen, tuni program dinga hi, hasot tah a pat a, houbung laiya um te hon le kholanga, ana langa mi te hon jong, Pakai taona ka man uva, tuni program te ho jong phat achaina chan a nei pui uva, tua hi Pakai nangman ka chanu Mercy, chule ka chanu te ho, an jong jong, lungdei tauvin. Lamkah tui kah jong, hoi le sei thei, kichatna tampi toh thei lah hin, lamlhahna, kalsonna nangman chinga venga damsel cha, Pakai, na thu hin tua, Exodus a kamu bang uva, tabanga chu nangman, Lhagao a na china na vena, chanu Mercy, chule insung mite ho, Pakai, damsel cha hin tua na uva, ka ve teng le, Pastor nu jeh a kitui le na te ho a, kimuto thei dingin, aphatthei bohna thumin, na hin ka tao u ahi. Nangman na lungsetna le, nangin chingin vengin lang, nangpin lang, phat khat teng le, chanu chapa toh, chule, lolhoipa jong min lou, ahilou le, kipah tah a, anu jong min lou a, nei hin nei a, khat ve teng le, Pakai Pathen koma hi, insung mite ho, hilanga ho toh, kipah thanom a, kimuto kit thei dingin, nangin phatthei boh in lang, na lungsetna noiya umpin tin, na panpina thumin, tuhin vaikon nei tauvin, vaikon nauva nangman, Lhagao Theng in panpi peh dingin, na panpina thumin, thangvahna nangma in pen, ka Pakai Jesu Christa min theng pana ka tao u ahi. Amen.